Kardom don marli atum, adap kardom pajirlo, non abang ke jo Socheng Anglong dambomlo, Arnam chelangme aphan asi jo, dak Longpai pen non barbomlo de ho. Non dambomlo de ho. Nangpaklang ponbom poi si pen si. Non abang nangtum dambomlo de. Dambom. Non Socheng Arnam chelangme aphan dambomlo, tovar kememe ajoine masi jo. Arnam pharo dam ta sunang-etlo la tovar kememe ajoine. Lasi laso athak abang puthot kachingvai atum abang kenangsot tovar kemesenji aphan abang ke. Lang jo tovar memedet jo. Dak Longpai pen non ke bar same jo. Tetong pen tetong ni re. Non abang ke Arnam kachelang damji aphan non lang kangthir kangthongji aphansi non Krunglangbi anat non dambomlo. Lake Ronghang Rongbong Rong Arak artu phli Karbi Recho pen kedanglok Pator Senot mi dak Lindok bang thom kadokave. Non abang ke Arnam chelang dam aphan lang kangthir kangthongji aphansi non Krunglangbi dambomlo. Alangtum abang ke Arnam pharo atumlo jo, non vangbomlo. Non abang ke Krunglangbi le podokdoklo jo. Non abang ke lang kangthir kangthongji aphan pen neli thanlo, lasi non abang ke Krunglangbi le podokdoklo. Lang kangthir kangthong nangji aphan. Neli ta thekdun longle pinlang. Si pini si pensi nanglitum aphan paklang ponbompo. Non abang ke konat alom aprote Krunglangbi le podokdok. Lan arleng kehirlo, la arleng kejutlo pote Krunglangbi lo, dak lang kangthir kehumji adimlo. Si non nanglitum aphan neli si pensi nangpaklang ponbompo. Non kevangbom la alangli abang ke Rong Kecho artu along Kromiji lo. Pudam pulotangte Ronghang Rongbong Rong Arak along abang ke arta kedonnei pinpomar angbong kekhidun. Lake alangli la Rong Kecho artu, alangli Kromiji lo. Alangli dak aron atang kadokave ta kachini abang-iklo. Lasi non abang ke netum dak an abang ke lahelo. Krunglangbi le podokdoklo dak lang kangthir kehum nangji aphan. Lasi non Rong Chelindom ta non vangbomlo. Nangpaklang ponbompo. Non vangbom la alangli abang ke Socheng agaonbura, mate Socheng arong asar asopo lo, ladak kodak ma kenangsot adim an kachinilap abangphu lo. Lasi mo nanglitum kejui kelangle abang pu same alangliphan contact lo pote kodak kodak si kejui mi mama Klengsarpo ahem pota pen kedanglok kadokave ta nangpachini thek abanglo. Si non vangbomlo, la aphi non nangplai polo abang Rong Chelindok atum vangbomlo. Rong Chelindok abang asap aphi chet, sar chet lo menglen chet, ta non nanglepo. Lasi don marli atum, kopi pusi Krunglangbi vur nangkok ma pulote kaprek kali athe daksi lang kangthir kehum nangji adim chingdu chingthi chepangthir-et si Arnam ahem along kedam nangji, lasi non dak lang kangthir kehum nangji aphansi non dambomlo. Si don marli atum isi pensi nangpaklang thubompo. Non jo, dak Karbi Recho abang lang kangthir humdet pen puthot non Arnam chelang dambomlo.